Puila o joto chini Bru leaders, somaj ni leaders rok, akhe joto NGOs ni leaders rok, akhe takhum kho hano phayung jotono hambai janao. Tini ang usi social media ma phaimani karon le bose, lai thangnai salha salni swkango je Kaubru language recognition no twiye aini statement o ni uporo onek kau hamya hamya bai khe salaima rokno ang nukha. Aboni bagwi ang brangno phano mchidi hiya ang request kheo. Khe brang je samono ang dukho phano wngya, gingsaya. Mangmi khe brang pho jatino hamyakmo wngbai se, khe sasakni mani kauno hamyakmo wngbai se brang bodi khe sami hiya ang mchio. Asol kau khe aro o je kau thainwi, thaiha ma khe political sorojontro tongo himo ma bai right time ya himo brang angno abo kauma o Kaubru no kasom di khe brangni khaphango ma tongbo esa angno bo kau sami wngkha hiya ang ma chung. Kintu bwkhak bui bai khe tini o ang nang bwskango sao. Ang pho keha jatini leader wngye tangsa phaimo se, ang pho jatini, aini pho jatini khaphang tongo. Jesa pho ang Kaubru ni against o jesa pho ang wngmaya, abo jora no ano khathai di. Khe himba chwng pho keha political party o tongmo ba, chwng political party o tongnai rok le bangma angle bai chwng mana hiyo. Kau thaihano pho se sani swkango chongwi ma sao. Thik abodei tini o jekuno issue, jekuno agenda ni pichone o tma abo phano ma chongo. Khe nang joto sio, ta askalo purthimbi o political pa jagao se politics tongo, involvement tongo. Aboni bagwino chwng bibinno ideology twiwi samung tanglaima tongo ba different ideology twiwi samung tanglai tongkhe kau thai thaini le sakro lai phano thango ba bisi bo salai maio. Khe politics o le policy, diplomacy, secrecy, khulasa khetma jaga phano tongo, kunu jaga o saya tongma jaga phano tongo. Kunu jaga khe bo bini policy tma, sasakni policy tma, sasak phano policy toyarma khe o diplomacy pho ma tongio. Thik abodei tere keha party phano ma khe. Khe abodei ma bibinno angle o chongye aini kau abo ma samani karon se. Ma wngkhe lai thangnai aswk bosoro no sa phiya je jaga o. Tao hothat khe sanai nang thamoni karon ba tma. Nichoi ma swngnai no, wngkha o sale proshno phaio. Thik no bung chini man bromnang MLA bung je twi samole bini khak buima bai twi sam phano wngna. Are pho chwng sapai maya. Mamkhe jen jaga o tini o jati no twiye pho politics wngo, dormo twiye politics wngo, basa twiye pho politics wngo. Khe even rega samung tangthing jora politics wngha ta o jora. Chakri bakri rithing pho politics tongo. Khe pa jaga o se politics tongo wngmon bo ye. Borok pho de are wngphi tongo himoni kauno se ang ma sam kau se. Khe aro pho akhe wngkha ha hin samono kwrwi, abo samole kwrwi. Khe wngbo ina wngchini chonglai di. Khe tre thaya kau. Tini o right time ya himoni kau. Aini kau khe bo se, aboro nang hoitoba tre side, tre angle o tam sidi. Mangmi chwng joto thaha khe keha kau twi no script no twiye andolon khe tongmani jora o ba. Tao tre keha khithing stwi bing ding khe himdi khe wngphi pho bing bai pre ma chong phino. Chwng to pa dik o ma chongo, pa jati bai ko, pa community bai thanghamani lama o ideology o twiye chwng samung tangma tongmani bo ye. Chwng thangha khe tongmano no chesta ma khenai. Phelai wano hima chwng. Mamkhe chini borok rok pho aro o bangma khe comment khelaimo rok chwng nugo. Keha bulung khe thik ase, bulungmoni pisone chwng bichar khenai no. Are pho Bulung hiye bono ekdom chaya khe sakha ithanma akhele wngya. Bini samoni tarika no, bini samoni asol uddesho no mchiya man jora ole sale naising le ni phano. Khe moha moha siyama bai sra ansio jati twiye tre kehani community ni mungo bibinno hamya salaiye phelai mok tor khe phelai thangno. Hi ma chongmoni karono se abo ma samoni kok se. Khe aboni bade o ta khe ta o norok joto bo sito je Sikha Doptor ni Language Development Committee je khanai committee o tongnai rok chini Roman script ni favor o ya. Hingke tak kawo Bru ni language recognition kawo ri hang pipo. Chwng buktwi script no lanai. Chwng phano same abo Devanagari ma lanai, na hoi Bangla ma lanai. Hingke abole maimo, maipho maiya bai ba asong ha. Recognition maimi hiye maiphina hangpho chwng chini male la tongphinai arole. Chini msa language o develop wngnai. Abole sade wansuk lainai. Khe keha sorkar sikriti rimi mane boni script, particular script no mention ma khenai. Je sak swimchumo bai chwng khemaya. Khemaya mano tao Kokborok rok pho Roman script no twiya andolon khelai ma tongo. Hingkhe nang nuk khna basa ni, basa twiwi politics wngmo. Just example, nang CPM ni long term somoyo Kokborok basa no twi andolon khelaio. Kaham kau. Kintu Kokborok basa no develop khenai bagwi Kokborok sanai borok rokni mchumono freedom riya, sadinota riya, decision lanmani. Aboni bai se Bangla script bai soima tongo. Chwng Bangla script no, Bangla basa no chaya himon koi. Arpho chini kau bai milemo, soithaomo, chini chwrai rok pore kukmaimo, soi kukmaimo ni advantage tongmo no chwng manio. Ang bai se Roman script no chwng adopt kheo. Jemon ta chini Christian ni Bible rok tini Roman script bai chwng soilaiye, mang ma soilai. Aboni advantage tongo. Tini type kamon chi suru khe soithing kathio. Khe sob digo advantage no naiye language no develop khenai bai chwng tini o Roman script no demand khlai tongo. Khe tao chwng Kokborok je recognition lanai, buktwi basa bai lanai. Bo keha proshno phaio. Khe omo e tao jora emon kse ni somoi. Jen jaga committee Roman script ni favor ya. Abon bai se ang sao right time ya. Committee chini borok himpi pho committee ni member je Roman script ni favor wngma borok wngkhe chwng kaham khamu, chwng saingye recognition maikhe chini kau Roman script bai khe mai khamu. Kintu tao abo jat ang nukya je ang khnamon jorao. Ang bai bo somoi rogo saingphina hangpho, maiphi hangpho, aswk kaham wngsuknai ya himon kauno se ang ma samse. Abono twiye se ang right time ya himon kaule. Khe bo ye jara tinio gram rao tongye phatharni moha dunia no ekho. Khua bsini yongla dikhe je khua bsio moha chok ke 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 yonglai mo bai longya. Baireni dunia no nukdi, baireni dunia nukdi himo khe joto purthimbi o tao chu ha o chu level o tongnai rok le joto kisu problem le sakani borok se solve khe ma tongo. Tolani borok le problem khenai moha sio, problem solve khenai le naiya. Himo dikhe le ongya. Ami chini chwrai rok pho kau samoni nomuna. Nung keha jati no hamya wngmi khe ang pho keha jati ni bsa no hwnna le. Ang Boboranjan ki jati ni bsa ya de, ang le Bru bsa ya de. Khe ba aswk nang jodi se jati no maya wngmi khe aini upor aswk kau hamya sai nang je khemaimo ban betha nang bo e lap ma tongphi hala. Aro mi ang nang jotono request khe mchu. Bodui ma rok jate chini somaj o ta twi salai tho, jan jani bwsano pho khorai tho, jan jani organization committee bai pho salai di. Chaya hwnkhe chwng thik no nichoi chaya no ma hinwi. Ari pho social media o aswk viral kheye kehano dabaiye kuno abo lab wngnai ya chini bai. Ang uansukmo le abo ya. Ang uansuk oro neutral ang tini joto je tao poristiti chole tongmo, bortomano je brekhe chole tong, sorkar brekhe tang tong, chwng brekhe salai ma tong, ebong joto lugo bai chwng brekhe salai ma tong. Chwng to keha Tipra Motha party ni keha representative. Chwng to jotono thanghani concept bo naiwi tongmani bai chwng to thangha mano ma sino. Khe aboni bai tma oporat khe klai phiya. Khe bo mo ye ang jotono tre o haini kromo tong khe khoma sayo. Ang mi jara ain saka o hamya sanai rokno pho ang khoma khe o, tma mi nang jati no hamya wngmo hing bono ang no Kaubru no hamyakmani bai no nang no khe sami hiya, mle mchiu. Are wngphi bo je nang samani tarika, abono se gothe ya mai. Ami nang pho mchiya nai nangnai chwraiha rok bo. Tini o lekha maimo bai educated wngmaya. Bini quality, bini sob kichu digo bini chongmungma tongnai nangnai, policy, diplomacy bini thwngmano pho mchiyanai, sasang pho tongnai, purthimbi to bibinno angle o chwng ma mchinai, joto bai mili tongnai khe. Aro bai ye ang tre kau klau san naiya, bono aini kau le joto aini kromo tongkhe tre waiha ang nangthi khoma saio. Jodi se chamom thaima wng khe bwskango agami dino chwng kaham khe samung tanglaina, joto positive way o discussion khe ye kaham khe bwskango chini jeba demand pho, jeba decision lanai pho, kaham khe chwnglai samung tanglaina. Aro bai aini kau le bono jotono ang asa khe o mchinai hiye, akhe je jeba salaima tongkho, bwkha ta twi lai di, chwng joto thangha khe se tanglainai, tonglainai, bobisot pho bodi khe se chwng chwnglainai. Hambai jotono. Thank you.